Stasera è stato tutto finto Tutto finto, francese come te Che sei un uomo finto Che non ha nemmeno le palle per stare male E che cosa dovrei fare? Dovrei piangere come fai dire Dimmelo, devo piangere Sì, devo piangere Devi piangere, devi stammare Me lo devi far capire che te ne importa qualcosa Me lo devi far capire Io non c'ho voglia di piangere, Diana Io voglio rido Come ho fatto stasera, va bene? Sì, devo piangere come fai dire